Salah satu poin tuntutan kaum buruh nang menggelar aksi unjuk rasa di depan kantor DPRD Kalimantan Selatan, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, adalah menginginkan kehadiran anggota DPR RI Dapil Kalimantan Selatan untuk berdialog. Namun jadwal wakil rakyat tersebut wayah ini sedang reses. Nah pemirsa, untuk habar lebih lengkapnya bisa pian saksikan nang satu ini. Salah satu poin tuntutan kaum buruh nang menggelar aksi unjuk rasa di depan kantor DPRD Provinsi Kalimantan Selatan, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 22 Oktober 2020, adalah menginginkan kehadiran anggota DPR RI Dapil Kalimantan Selatan untuk berdialog. Namun jadwal wakil rakyat tersebut wayahini sedang reses. Untuk periode 2019-2024 ada 11 orang nang berasal dari Dapil Kalimantan Selatan di DPR RI. Mereka inilah nang menurut mereka seharusnya memperjuangkan hak rakyat nang diwakilinya. Terkait tuntutan tersebut, Ketua DPRD Provinsi Kalimantan Selatan Supian HK nang hadir langsung di tengah-tengah peserta aksi menegaskan akan memfasilitasi kaum buruh nang diwakili sebanyak 30 orang berdialog wan berdiskusi dengan anggota DPR RI Dapil Kalimantan Selatan. Jika seminggu ke depan kadada keputusan atau kesediaan dari anggota DPR RI Dapil Kalimantan Selatan untuk berdialog, maka pihaknya bersedia memfasilitasi wan mendampingi keberangkatan empat perwakilan kaum buruh ke Jakarta untuk menyuarakan aspirasi tersebut. Selain itu, Supian HK secara tegas mengaku menolak sejumlah poin dalam Undang-Undang Omnibus Law, sehingga meminta pemerintah pusat untuk bersikap dalam menindaklanjuti gelombang penolakan dari berbagai kalangan warga ini. Bahkan Supian HK siap menandatangani pernyataan tersebut untuk diteruskan ke PLT Gubernur Kalimantan Selatan. DPD kita ada empat, semuanya tidak ada duduk di Komisi 9 yang menangani di peburuhan. Ada apa di balik layar ini? Sekali lagi, 11 anggota DPR RI, empat ketua DPD tidak ada duduk di Komisi 9 yang menangani di peburuhan ini. Perlu saya jelaskan, saya sebagai Ketua DPRD Provinsi Kalimantan Selatan yang membawahi 2008 desa, 135 kecamatan, 13 kabupaten kota, 4.216.000 penduduk, 2.016.000 pemilihnya, saya dapil wilayah 6. Tapi setelah menjadi anggota DPRD, saya tidak ke mana-mana, ada di mana-mana. Setuju. Apa yang disampaikan oleh Pak Suparlan dengan Pak Yuyun, tanggal 26 Februari, Ketua DPRD membawa perwakilan serikat buruh ada tiga orang, membawa surat ke Sekretariat Presiden. Pernyataan nang dibuat sekitar 15 menit itu kemudian diserahkan kepada Presidium Aliansi Pekerja Buruh Banua Kalimantan Selatan nang mengapresiasi dukungan dari pihak legislatif di Kalimantan Selatan.